Siman pasá djaweps nos tabatin dos reunion importante, un di nan tabata ku e board di ATIA, kaminda ku nan tabatin algun preokupashon, preguntanan i tambe feedback kon e BBO na frontera a kana pa komersio. Nos a duna nan den tur transparensia, nos tin awoki 3 luna, bo por bisa, di datosnan di BBO na frontera, sèptèmber, òktober ku novèmber. Awoki nos ta serando luna di desèmber, pa nos por tin full un bista kon 2023 a bai pa ku entrada di impuesto. I nos por a duna den tur transparensia tambe kuantu komersiante a haña tambe e restitushon, no? Pasobra den e trayekto di kobransa di BBO na frontera, tabata tin ban bisa, algun diskushon òf algun punto di atenshon. Un di nan tabata e cash flow, ban bisa, problema òf issue ku komersiantenan ta bisa: "Ok, mi tin ku paga e BBO na frontera i si mi tin derecho pa haña esaki bèk, mi tin ku claim ora mi ta entregá mi formulario di BBO. Pero si akaso mi haña un restitushon, mi tin derecho riba restitushon, departamento di impuesto bai keda kuné. Mi tin bai keda warda luna ariba mi restitushon." Nos a duna nos commitment e tempu ei i tambe durante e behandeling den parlamento ku departamento di impuesto lo bai zorg pa den e siguiente luna ku tin ku hasi entregá formulario di BBO, e komersiante ta haña su sèn. I esei ta e kaso. Nos a duna, ban bisa, e bista di kuantu komersiante ta trata i manera ku nos a bin ta informá tambe promé ku e kambio di lei ku tuma lugá, nos no ta mira ku tin hopi komersiante ku lo tin derecho riba un restitushon. So nos tin ku kòrda ku e BBO na frontera ta wòrdu kobrá, e base di kobransa ta douanewaarde. E douanewaarde semper ta mas abou ku e verkoopprijs di bo produkto. Esei ke men bo ta paga BBO na frontera riba un suma òf un balor muchu mas abou ku loke bo ta bende produkto. Pero si tin komersiantenan ku tin derecho, so nan ta paga mas BBO na frontera ku nan mester paga na BBO ora di entregá formulario. I nos ta wak ku ta om en nabij ongeveer un 20 komersiante ku tin derecho riba restitushon i a haña nan restitushon pagá. Bo por bisa na un suma di rònt di 100.000 florin ku nos a restituí durante e 3 lunanan pa kada luna ku a pasa.